Sen bana dedin ki ne olursa olsun ben senin yanındayım. Sen bana dedin ki ne olursa ol. Bir şey soracağım sana. Sen neden kaçtın benden? Hı? Neden ayrıldın? Kıssadan hisse Tahir'e de, Fatma'ya da, Gonca kıza da yazık olur. Toprak. Neden susuyorsun? Bu ağa çok insafsızmış, köylerin canına okurmuş. Bu ağanın zulmünden çok canlar yanmış. Kul canından bezermiş. Çok canlar almış derler. Çok ocak söndürmüş. Kara toprak onun döktüğü kanla yoğrulmuş. O Gonca denen mahlukatın ismini bir daha ağzına almayacaksın. Affet beni. Yaptığım şey çok yanlıştı. Affet beni. Sen şimdi beni öptüğün için af mı diliyorsun? Ha? Toprak, sana soruyorum. Beni öptüğün için af mı diliyorsun? Affet beni. Sen şaka mı yapıyorsun ya? Benimle oyun mu oynuyorsun sen? Nasıl kandım sana ya? Nasıl izin verdim sana?